Ya, sebelum mulai jangan lupa di-subscribe dulu, guys. Warkop Damusnya ditonjok, tonjok kayak gini, kayak gini ya. Thank you. Ya, Bang. Ah, dia. Sumbayang lah, ulah gadang. Dulu lah, gantuang. Ah, celo. Celo sudah. Mantap. Main nan bayang dang. Alah, di urang padang. Urang, eh. Sudah sumbayang, pulang. Pulang, eh. Oh no. Yang ma tarompa ko? Yang ma sandal ko yo? Tadi siik. Cubo lu. Iko lapang bana lo. Duduak lu. Sampik lo. Bungkus lah. Sampik cik, lapang cik. Tadi. Oh, pas tarawih ah, ma urang mah. Awak babuko lamo bana, lalok-lalok ni tadi. Lah, sumbayang tu lah. Ado ba urang, balai jo lah sumbayang. Ah, gas lah. Ma lai urang tu, ya. Ah, dah, dah. Ah, dah, dah. Ah, dah, dah. Ah, dah, dah. Balai jo urang. Bang, bang, bang. Tanyo ciek, Bang. Awak salat tarawih ko ndak ado urang, Bang. Kalam se lalok urang lah. Salat tarawih? Iyo. Lah jam bara hari ko? Hah? Jam bara hari, Bang? Jam 12 hari, Bang. Iyo. Ah, lalok urang. Eh, ini lamo bana urang ni. Sakik paruik. Nyasa lah buko tu, banyak kan lagi. Oh no. Gara-gara cabi, makan cabi, banyak lagi cabi. Eh, ya. Hei, kalua encek-encek cabi surang. Sayang deh, makan, eh, indah. Aduh, ya Allah. Eh, Allah. Talambek lah, talambek, talambek. Deh, talambek, astagfirullahaladzim. Ondeh, ndak ado urang lai. Ai, kunci kan. Ni bara cabi.